bikin dimsum sendiri di rumah. Ini kayak favorit banyak orang ya, lumpia kulit tahu. Pertama-tama mau olesin daging ayam file sama wortel pakai chopper ACM 2001 dari Arashi. Enak, jadi nggak perlu cincang-cincang daging sama potong-potong lagi. Terus tambahin bawang putih sama telur juga. Dan kalau semuanya udah halus bisa dibumbuin, resepnya di video ya. Terakhir itu tinggal masukin tepung terigu, aduk-aduk dan udah deh. Nah ini ada kulit kembang tahu, dikasih air samping-sampingnya, baru kasih adonan daging tadi. Dan dilipat-lipat kayak di video. Tadi dikasih air tuh di awal biar dia bisa nempel guys. Kalau udah jadi semua tinggal dikukus deh sampai matang. Dan jadi gampang kan, gak perlu beli lagi abis ini soalnya udah cukup enak dan pastinya lebih hemat. Jadi cobain juga Gi. Oke, bye-bye.